Nyoe na mik nyang teubuka, jeuet neutulông tu ka Teungku Berdarah Aceh. Jeuet neutulông tu ka Teungku. Ilong ngomong. Oke, terima kasih. Mungkin na gangguan bacut, lôn lakée meu'ah bak ureuëng droeneuh. Ulôn lakée bak ureuëng droeneuh sigoe sapo tabaca Fatihah keu para syuhada geutanyoe. Semoga beumeuteumeung pahala syahid, pahala syurga, dan geutanyoe bék teupèh jaroe gaki. Bismillahirrahmanirrahim. Ila dzatin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillah. Alhamdulillah. Ihdinas siratal. Amin ya Allah, amin ya Rahman, amin. Nyang ulôn peumulia Teungku host nyang ka neubi watée keu lôn dan rakan-rakan saboh darah, saboh keuturonan bansa Aceh pat mantong, khusus jih dalam Komal nyoe, di ateueh dan di miyueb. Pat mantong bansa Aceh tameudoa beuseulamat iman, beuseulamat peujuangan, beuseulamat agama teuh. Dan bék teupèh jaroe gaki, nyan doa geutanyoe lé phon. Jadi, meulôn kalon nyoe hana judul, tapi lôn deungoe meunoe kon peukara MoU na meuceukai ureuëng droeneuh. Lôn sabe-sabe jeuet neukalon bak peukheun jejak digital lôn, peukheun bak TikTok, pat mantong, su lôn nyan nyang ka teurekam dan ka jeuet keu dokumen Google. MoU nyan hana, Teungku meutuah. MoU nyan kan propaganda lhée boh keulompok bandit. Phon bandit Gerakan Aceh Menyerah nyang limong droe ureuëng nyan nyang dikhianati huköm negara Aceh, ikheun konstitusi negara Aceh, dan geukhianati jabatan penyelenggara negara Aceh nyang geukheun Perdana Menteri, Menteri Luar, juru bicara. Oleh nyan, soe nyang ikot berarti nyan pertanggungjawaban warga negara Aceh terhadap huköm negara Aceh. Watée tapeugah MoU nyoe hanjeuet pendapat, pemikiran, payah tamumat ngon huköm, bék dawa tu. Sabab meunyoe hana taat kepada huköm, geutanyoe nyoe pat mantong taduek di muka bumoe nyoe, dianggap geutanyoe nyoe blacklist. Nyoe peunteng keu ureuëng droe, nyoe kan pendidikan, nyoe lakée meu'ah lôn kon guru, nyoe sharing lah. MoU nyan, Memorandum of Understanding, arti jih kesepahaman, kesepahaman kedua belah pihak nyan, arti jih kesepahaman, understanding. Kesepahaman pengertian, nyan kon huköm. Keu Memorandum of Agreement dan jih hana ingkrah. Nyan hanjeuet tapeutanggong jaweueb seucara legal, ikheun legal standing jih hana. Jadi legal standing jih hana, Teungku meutuah nyan. Na telepon lah. Jadi, geutanyoe watée tapeugah haba, dan nyan pakon berjalan uroe nyoe di Aceh nyan. Karena situasi jih oleh lhée boh keulompok bandit, bandit MoU Helsinki dari GAM nyan, gerombolan Aceh Menyerah nyan, yang diketuai oleh peukheun eks mantan Perdana Menteri Aceh, Malik Mahmud, nyan jabatan Perdana Menteri ka geutiek lam paya. Doktor Zaini Menteri Luar Nanggroe ka geutiek paya, ka geureupah Gubernur Jawa ipeuduek di Aceh, tunduk dan patuh di bawah peurintah Jawa. Masa sidroe penyelenggara negara geutunduk dan patuh dan geumenyerah? Nyan kan menyerah. Nyan Menteri Malik nyan, nyan hareuem takheun wali negara, wali nanggroe beutôi, nyan nomenklatur baru. Ata dipeuna lé sipa-i di dalam susunan dan tunduk patuh, digaji lé sipa-i lom kan. Baru jih kan toke rayeuk, ureueng nyan kan ka geubuka keudè, nyang biasa buka keudè. Ka geulap-lap keudè, baju gaji bak gob. Ikoh budi 1270 krek, seubeutôi jih 847 kan. Sikrek budi sibuleuen gaji. Darah ru bansa Aceh meumandum nyan ka hana yum. Meunyoe MoU nyan meulanggar deungon huköm dasar negara, meulanggar ngon Sumpah Aceh Merdeka, meulanggar ngon deklarasi Stavanger. Ilôn kan tim delapan, deklarasi Stavanger tanggal 21 Juli 2002 lheueh rubah Abdullah Syafi'i kan tapeugét deklarasi di nyan kan taduek pakat banmandum bansa Aceh di Stavanger di nanggroe Norway nyan. Nyan teumasok ureueng-ureueng nyang ka meunyeurah uroe nyoe. Nyan meunyeurah, nyan geutanyoe hanjeuet tameudamé ngon peunjajah. Maka lôn peugah sabe, harôh jeulaih status bansa Aceh lé. Ilôn hana lôn meudawa ngon ureuëng bansa Aceh. Lôn meudawa ngon peunjajah, ngon antek. Nyan payah tameudawa sabab ireupah nanggroe teuh. Meunyoe ureuëng Aceh peue tameudawa, meunyoe hana muphom meurunoe, peue meudawa. Jadi, masalah MoU nyan, nyan ka selesai. Hana lé nyang ka innalillahi wa inna ilaihi raji'un sejak di Helsinki, kon trok u Aceh. MoU nyan hana itamong u Aceh, hana itamong u Jakarta. Karena MoU nyan igantoe saruek jeuet keu Ujong Uram Peungeuet Aceh, ikheun UUPA, 11 Juli 2006. Pakon 11 Juli? Sedangkan seremonial jih, lôn kan saksi udeb mantong, ureuëng nyang peuboco rahsia pengkhianat limong droe nyan kepada droe geuh, kepada Paduka Yang Mulia Teungku Syekh Hasan Muhammad Tiro. Lôn kan saksi udeb mantong, insya Allah beupanyang umu kan. Ipeungeut mandum nyan. Nyang jak, nyang abi laporan mandum nyang ka pernah watée jameun dia li menyerah kan jeuet keu wali kota tu. Jeuet keu bupati, nyan mandum nyan pengkhianat awai piep darah bansa Aceh. Darah roh hana yum, dimenyerah. Uroe nyoe lagée nyan cit, peue beda uroe nyoe? Geutanyoe hana tiap teumpat nyan, nyan kan sejarah Abu Dobre kan ka mulang bak MoU. Abu Dobre berarti kelompok nyan kan Hasan Saleh, panglima nyan. Samaun Gaharu, menyerah mandum. Peue beda teuma, berarti ijok kebun teh, uroe nyoe ijok jabatan bupati, ibi partai lokal. Man peue darah bansa Aceh nyan jeuet tatuka ngon partai lokal? Darah bansa Aceh nyan jeuet tatuka ngon geudong wali nanggroe? Darah bansa Aceh nyan jeuet beurangkaho, ban nanggroe Aceh jeuet tatuka ngon parlok? Hai peuduek utak bansa Aceh meunyoe jak peutupat MoU. Padum ka lôn peugah droe tu. MoU han, propaganda lhée boh kelompok bandit, bandit Aceh, limong droe. Nyan menyusup jih nyan, menyusup man, nyan bijéh Aceh. Ukuran carông kan di sinan takalon, bék apa peugah Teungku Doktor Zaini cara peugah jih carông. Adun, bak Allah. Nyang kinoe aneuk geuh, nyan komplain kan, jadi bak host, bak lôn. Kan, bak Allah, bacut, bacut, bacut mantong, ya. Kan, ndre, ndre, nyoe kan, kan, nyoe bacut tau, bacut, aneuk trép. Kan sanggahan nyoe, bacut. Lôn hana galak lagée nyoe. Bunoe kan bacut tau, kan sanggahan nyoe, bacut tau. Ya, ya, bah, boy, bah ijok penerangan ilée, bah ijok penerangan ilée, boy. Itu nyang peureulée tatanyong, tatanyong guna. Lanjut, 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 nyoe Falun. Kamoe deungoe lé, ndre boleh tanyong, ndre. Meunyoe hai deungoe treun, hana soe paksa, lôn na nyoe geuyue ék kan. Maka jih lôn tes nyoe ureuëng droen kan. Nyoe keu tinoe rusak. Komal. Kalau habéh tapeugah, nyang jeuet tegur lôn ngon host. Meunyoe host geuyue piôh, lôn inoe lôn piôh. Meunoe kan, nyoe kan nanti baru peugah haba lagée nyan lé enteuk. Meunyoe ka lheueh lagée nyan peugah haba enteuk, baru enteuk. Meunan. Supaya nyoe nyak jeulaih, nyoe tapeutanggung jaweueb secara hukum negara Aceh. Jadi status bansa Aceh nyan warga negara, status Aceh nyan negara, negara peue? Negara tuha geutanyoe. Nyang wali peugah sabe keuh nah nanggroe seunambong, nanggroe nyang kana, cuma lam bahasa Inggris. Geupeugah lé wali established state, nyan nanggroe nyang kana, establish kana, berarti ka teudong. Sipa-i hana meupat lom, maté langét meutateupat bintang lheueh Perang Dunia Kedua baru lahé sipa-i pih hana wilayah, hana sapeue-sapeue, ka ipeuna-peuna aju. Ha. Jadi, nyoe beujeulaih ilée, bandit Helsinki nyan si Marty Antasari dimiyueb organisasi sosial nan jih CMI. Nyoe kheun droeneuh CMI, Crisis Management Initiative. Awaknyan hana buet laén, ipajoh darah bansa Aceh demi keupeuntengan meupeuntakue awaknyan. Bandit saboh teuk bandit sipa-i nyang diketuai lé Hamid Awaludin, peurintah SBY ngon Jusuf Kalla. Jadi peue teuma uroe nyoe, mandum huköm-huköm jih, teuntra jih, peulisi jih. Ho ka, beudé nyoe pakai koh, pakon teuntra ipeububar, institusi negara geutanyoe ka ipeububar. Nyoe seubeutôi jih hana peureulée lé tabahas, syata hana lé nyan, syata hana. Nyang peureulée ureuëng dong bahas lé ureuëng droeneuh. Ha? Pakiban cara pemilu sipa-i nyan bubek meuhasé peujak buet nyan, meunyoe meuhasé nyan hana yum bansa Aceh. Ka ipeubangai 5 thon ukeue lom sigoe treuk. Jak lakée pengesahan ikheun legitimasi bansa Aceh terhadap pengakuan bansa Aceh terhadap pemerintah sipa-i di Aceh. Dipeubangai tu dua boh kelompok uroe nyoe. Jadi kan ka jeulaih kan, MoU nyan meulanggar ngon hukum dasar negara Aceh. Hukum negara Aceh nyan hukum Islam. Hukum Islam nyan nyang lôn teupeue peuet. Quran, kan, hadis, kisah, kias, sunnah, bahkan ijma ulama. Oleh meulanggar ngon Sumpah Aceh Merdeka, meulanggar ngon Deklarasi Sapangan, meulanggar ngon legalitas status Aceh di mata internasional. Kan jeulaih? Jadi, bék Bèk tameudawai hana peureulèe. Uroe nyoe peukong jiwa dan seumangat bansa Aceh ateueh nan warga negara Aceh. Ma meunyoe ureueng droeneuh ka teurimong Indonesia, han jeuet lôn tham ilôn. Hana hak lôn, lôn tham, lôn hana hak. Nyoe lôn cok keusimpulan jih uroe nyoe, mandum bansa Aceh, nyan MoU nyan, UUPA nyan, ujong orang peungeut Aceh nyan 11 Juli 2006, pakon 2006, karena disusun lé di Jakarta ini. Sabab MoU nyan 71 butir limong boh bab. Nyan peue-peue bab inan. Ha, neukalon lôn baca inoe beuh preambul jih, pembukaan jih. Perjanjian kedua belah pihak antara Republik Indonesia dan Gerakan Aceh Merdeka, ya, harus diselesaikan di dalam Konstitusi Republik Indonesia secara bermartabat dan harus saling menghargai. Di dalam Konstitusi Indonesia, padahai kai peulom lam sitoken bulut jih. Inan mantong ka salah mandum. Peulom teuh baca 71 butir nyan, urusan jih penjajah jak weuek-weuek nanggroe geutanyoe jak tôh lé jih. Meunyoe geutanyoe ka, meunyoe na nanggroe, meunyoe na akui Kesultanan Islam Aceh ka 44 droe raja, meunyoe na akui Sultan Iskandar Muda, meunyoe na akui na uroe nyoe bukti situs sejarah, Meuseujid Raya, kuburan Malikussaleh. Warna ureueng laén nyang tawai pat-pat tanda geutanyoe. Hai Meuseujid Raya nyan soe peugöt nyan? Na ipeugöt Jawa nyan? Uroe nyoe ka ileupah Jawa. Nyoe beujeulaih geutanyoe, 'oh nan kuburan Teungku, kuburan Malikussaleh, kuburan raja-raja dum, kuburan, peue kheun Sultan Iskandar Muda di Banda Aceh nyan. Nyang likot, nyang uroe nyoe iduek nyan, iduek Jawa TNI dum nyan. Kan likot nyan kon kuburan mandum nyang ikeue pendopo nyan, bak asrama keraton nyang iboh nan nyan. Ka jak boh nan keraton, keraton basa Jawa nyan. Pakon na soe komplain, karena mandum nyang keureuja bak sipa-i nyan ka jeuet keu Jawa, utak Jawa, terasi Jawa. Maka watèe ikirém transmigrasi u Aceh, transmigrasi Jawa ikirém u Aceh, hana ilawan karena iji kan, meunyoe tapeugah rabies jih, ka gasa kan. Jeunèh jih, na bijèh Jawa. Tampak droeneuh. Ha, jadi kesimpulan jih, uroe nyoe kiban tanyoe tahadapi propaganda Indonesia nyan nyang ka itamong mamandum sendi kehidupan bansa Aceh. Mamandum lini kehidupan bansa Aceh. Uroe nyoe bansa Aceh ipeugasiên. Timbul meutem paneng, payah taplueng nanggroe teuh, Jawa ikirém laju. Sebahagian partai lokal, partai nasional nyan sarong jaroe gaki jih, hana untông keu geutanyoe, hana untông keu keuluwarga jih, keu keulompok jih. Ha, jadi keusimpulan jih, lôn peutrang bak ureueng droeneuh, nyang lôn peugah nyoe huköm. Soe mantong bansa Aceh nyang seutôt Indonesia, berarti jih antek penjajah. Nyang seutôt bansa Aceh, nyan keuh bansa Aceh. Keumeurdekaan bansa Aceh na iduek bak para peujuang, bak mujahidin fisabilillah Aceh, nyang geukheun bansa Aceh. Meunyoe uroe nyoe bansa Aceh iseutôt Jawa, berarti jih antek Jawa. Meunan lé, teutap seumangat dan istiqamah jeuet diskusi. Bang Agam Mata Allah. Lôn ata lôn lakèe meu'ah. Kan, nyoe setuju. Nyoe keuneuk, nyang bunoe na keuneuk peuliju beujeuet bèk teugang na ureueng nyoe dum ijuk kai deping dum ka. Nyang keuneuk peugah, lôn ban peugah bunoe kan saksi udép nyang lapor keudeh bak, peue kheun bak Allahyarham wali geutanyoe ka. Takot droeneuh beureukat han deuh lé bang, karena cuak dianggap droeneuh. Sabab droeneuh dianggap cuak lé awak nyoe lé nyang neupeugah bunoe nyang limong nyan na. Dianggap cuak nyang yo di sinan. Tapi bayan bang, kamoe insya Allah inoe meunyoe jih droeneuh phon nyan lôn ikeu droeneuh ju. Lôn siap lôn kurban nyawöng lôn demi lagèe droeneuh peugah. Karena lôn setuju dengan droeneuh peugah tanyoe. Merdeka, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Jeuet lôn bi, izin na host, jeuet lôn bi tanggapan, supaya nyoe clear. Jeuet host, izin. Oh, host. Lanjut bang, lanjut bang. Oke, bacut adoe nyang lôn peumulia Teungku Boy Martin. Kata-kata cuak nyan hana iduek bak peujuang. Ah, jeuet, jeuet, bang, jeuet. Bangsa Aceh, hana iduek bak bangsa Aceh. Jadi cuak nyang geukheun lé ureueng tuha geutanyoe jameun keu musoh. Bangsa Aceh hanjeuet kheun cuak. Nyoe kon cuak, kon jih nyoe. Geutanyoe nyoe nyang tapeugah nyoe hak geutanyoe antara hak dan batil. Hak bangsa Aceh nyan hak tamudép dan tameumaté di Aceh. Sabab nyan nanggroe nèk indatu teuh harta pusaka geutanyoe. Di Jawa nyan jih peundatang haram lagèe ureueng Aceh jak u Malaya. Ka meujeulaih kan? Ha. Hama meunyoe na cit ureueng Aceh ka jeuet tinggai Malaya, kadang ka geumeukawen, ka jibi izin tinggai, ka IC mirah, IC biru dan seterusnya. Lagèe lôn tinggai Belanda. Jadi peukara bangsa Aceh watèe taceurita nyoe keupeue pakon ya teuh tanyoe. Nyang ya seubeutôi sipa-i, karena deuh sipa-i ya mé budé u Aceh. Meutanyoe hana tamé sapeue i Aceh, meuparang pih tan tamat kan. Meurasa tanyoe ata tanyoe. Nyan kan logika sehat nyoe, rasional lôn peugah kan. Bansa Aceh ijak bansaboh donya hana imé sapeue, karena ureueng Aceh nyoe na adab. Pakon sipa-i ijak u Aceh imé budi, karena jih hana adab. Meunan ilée, tetap semangat dari Sikama. Beutôi, Bang. Inoe kan, dari lôn lagèe droeneuh cit meunyoe pikeran lôn ka. Tetapi nyang limong nyoe dianggap tanyoe nyoe nyang lagèe droe meusi luwa kan. Oh, ka ipeugah, nyang luwa gadoh, oh. Ya, keu lewat nyoe kan ka. Jadi seakan meunoe, awak nyoe ipeubeutôi droe. Dari tanyoe pih ipeubeutôi droe. Jadi hana soe nyang ingin mengalah, nyang teupeugah. Nyang kiban solusi meunyoe meunurot droeneuh, Bang, ka? Bang Fadlun? Izin host, jeuet langsung. Lanjut ju, hana peue, lôn MD, Bang. Lanjut ju. Oke, oke. Terima kasih, terima kasih. Saban lôn harôh lôn hargai ureueng po rumoh. Meunyoe lôn mic host nyan bak lôn ju, Bang. Oke, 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 good. Jadi, Teungku Beudarah Aceh cit peumaté ni, lôn gabling keu lôn. Oke, good. Terima kasih. Meunoe adoe. Meunyoe neupeugah awaknyan ipeugah beutôi, dasar jih peue? Lagèe droeneuh neupeugah, lôn ureueng agam. Bang Komat na boh kreh, jeulaih. Bang Komat na boh panyang. Beutôi nyan droe, lôn ureueng agam. Man meunyoe neupeugah nyoe lôn ureueng agam, tapi bang lôn huek kan. Pèk bak iduek boh. Tapi meunyoe ipeugah jih beutôi, peue jih beutôi? Sedangkan dari penyelenggara negara Aceh, limong droe ureueng nyan, Perdana Menteri, uroe nyoe ni cit nyang sigoe bak Menteri Malik, hôi mé Perdana Menteri nyan. Jak taseutôt beutôi atau salah. Ha. Bèk lé, bèk lé, Bang. Malik nyan Perdana Menteri, Bang. Oh, berarti informasi teulat hai droeneuh. Padum umu, padum umu dah? Ka meunoe nyan soe nyang peunyok nyan? Na peunyok droe langsung lé wali katanya. Nyan beda dari tempat nyan, nyan triplom kamu caru-caru. Dah hana peue, uroe nyoe watèe droeneuh nyoe penonton ka satu watèe nyoe watèe keu droeneuh sagai. Uroe nyoe tapeutupat mandum, Bang. Lôn ka setuju uroe nyoe karena kan kamoe hana keukuatan. Meunyoe bak droeneuh kamoe ibeudôh seumangat. Meugreuem bulèe ku. Beutôi, Bang. Lanjut, Bang Agam. Nyoe bèk tabahai nyang hana peureulèe. Meuseu neupeugah beutôi salah. Salah ngon beutôi nyan kan na atoran lagèe droeneuh lôn tanyong, agam peue inong droeneuh? Ya, padahai cit inong, ya, peugah droeneuh agam, bang taraba cit ka boh pèk. Ka meunan cit ureueng peugah-peugah beutôi uroe nyoe. Meunyoe beutôi peujuangan, hana jak peububar nanggroe, jak koh beudé, icok jabatan, itiek lam paya, jak teurimong peurintah merah putih. Ban cara tapeugah beutôi. Meuseu uroe nyoe PA ka PA, meuseu PNA, peue-peue sira, partai lokal lah, beudôh jak peuplueng-peuplueng bendera Aceh. Ha? Peutaji beutôi. Oleh jak peuplueng gamba wali. Wali meugeuteupeue pitang. Malah meunyoe udeh geumatong, hai peugah-peugah nyan. Alah hana jeuet geukheun. Jadi, uroe nyoe bansa Aceh, cara seumiké jih beurasional, rasional nyan logik, meusti tamong lam akai sehat. Oleh nyan bèk purôn-purôn buet-buet. Jadi, eunteuk Allah nyoe, peue nyang mantong tapeugah nyoe kan doa geutanyoe nyoe. Jadi, bèk keusan uroe nyoe, ilôn sabab ikhlas lôn peugah tanyoe. Meunyoe na ureueng hana ikhlas diteurimong dan dipurôn-purôn, nyoe dosa tanggong keudroe. Ha, sabab tapeugah peukara Aceh nyan peukara nyawöng nyan, peukara darah nyang hana tatanggong jaweueb uroe nyoe cukup jai ka habéh umu ureueng Aceh. Dipoh keuh, nyang diculik keuh, nyang diperkosa, disiksa. Nyoe ureueng droeneuh bèk neukira pura-pura nyoe. Meunyoe droeneuh mantong neumeutuhan ngon Tuhan Allah, bah. Ha, maka nyoe ka tapeugah peukara Aceh, hanjeuet main-main. Nyoe na ureueng iteunak lôn, nyan ngon lôn hana lôn peugah keu lakèe. Ha, nyan saban lagèe iteunak kalam Allah. Meulôn peugah nyoe antara hak bansa Aceh. Ha, di dalam Islam nyan geulindungi bansa Aceh nyan. Di dalam Islam. Islam nyan teupo, ata Allah bukon. Man nyang tapeugah nyoe peue? Tapeugisa keulai daulat Allah di muka bumoe Aceh nyan. Keutika ureueng nyang teuntang nyan, berarti jih leubeh paléh jih ngon Yahudi. Sabab geutanyoe kon tapeugisa daulat Allah nyan di nanggroe Jawa atau di Pulo Jawa. Geutanyoe kan hana takheun keu Jawa. Meunyoe uroe nyoe iteubiet TNI dan polisi, tanyoe hana lé peugah keu kawan. Cok silop. Jak peuteupat nanggroe droe keuh. Jak kapajoh gaplek-gaplek ngon keutuprok Jawa ini. Urusan wajah Aceh awak ka. Urusan keu amai budé wajah Aceh. Awak kamoe dak hana budé pih, udép meucit. Keupeue budé awak ka? Ka meuapoh bansa awak kamoe. Bansa Aceh nyang saboh donya ijak hantom mé budé. Pakon awak nyan watèe ijak nanggroe pih mé budé? Nyan teupeue, karena iteupeue memang buet meurampok, ipiôh-piôh ureueng. Pakon hana lok, nyan ho ka profesor doktor lôn jai kula mayang-mayang that. Pakon hana ipeuteupat ata lôn peugah nyoe? Nyan jak beuet karab maté dui dayah, hana geuteupeue nanggroe ijajah. Nyoe kon lôn kheun keu teungku, keu ulama lôn hana, lôn peugah ureueng jak beuet. Ureueng jak beuet, karab maté di ayah, tapi hana geudeuh peue nanggroe jajah. Ha, nyan kan carông lôn peugah haba, hana lôn kheun keu teungku ngon ulama kan, ureueng jak beuet lôn peugah. Bukon nanggroe geutanyoe uroe nyoe mandum ureueng Aceh nyang 5 juta atau 6 juta bansa Aceh nyang ka jeuet hafiz Quran meusti jih. Tanyoe jeuet hafiz Quran 5 juta bansa Aceh, teutapi nanggroe bak jaroe peunjajah. Jeuet lagèe nyan. Piôh-piôh lé teungku. Maka peureulèe neudeungoe nyang lôn peugah nyoe kon yum paté, neudeungoe mantong. Neudeungoe mantong, neuanalisa keudroe. Itamong han ngon pikeran sehat droe. Mandum ureueng Aceh jeuet ibeuet dan jeuet hafai Quran 30 juz nyan. Teutapi nanggroe bak jaroe peunjajah dan nanggroe Islam han jeuet tapeudong. Peuhi geutanyoe. Meunan lé, teutap semangat dari seukama. Nyoe kan Bang Agam Atallah na ureueng tanyong, droeneuh watèe mantong na droeneuh ka saksi udép. Nyoe geutanyong droeneuh watèe nyan peue bagian sajan wali nyan. Droen, bak neupeudaleh ureueng laén, datang roh hana meukarang. Ilôn kan mantong satu lôn mantong duta besar Aceh, duta besar ambasador Islam. Duta besar keliling. Oke. Nah, oh nyan nyoe lôn data neupeugah bunoe ureueng jak beuet. Kan hana neukheun teungku nyan setuju lôn ka. Ureueng jak beuet nyoe kan hana teupeue meunyoe bak lôn, banyak pandangan lôn Bang Agam Atallah. Tetapi kan ureueng jak beuet nyan ka ipeungoh cit. Nyan. Ka ipeungoh ureueng jak beuet cit laén-laén nyoe. Maka jih, geuneuk tajoh, hanjeuet lé, geuneuk peugah-peugah. Hanjeuet lé cit. Maka solusi jih nyang keulah geucok jihad dari jihad, peukong akidah lé ureueng nyoe. Lôn rasa meunan Bang Agam Atallah. Nyan. Gohlom geutamong untuk ranah keu pembahasan tentang peukong nanggroe. Karena akidah bak nanggroe tanyoe mantong ureueng nyoe that-that, nah. Sehingga terjadi nyang lagèe nyoe rupan kan karena kureueng akidah cit. Ha, keu lagèe nyan meunyoe menurut lôn Bang Agam Atallah, mungkin na bak laén. Kiban Ayah ataupun Bang Laksana? Buka mic lé. Tamong lagi, talông peugah Bang Agam Atallah, cocok. Meunyoe pikiran droeneuh kan uroe nyoe meunoe adoe. Izin, host, lôn pi langsung lôn jaweueb kan, jeuet kan? Lanjut, lanjut, Bang. Hana meudaleh. Izin adoe, meunoe adoe. Iji uroe nyoe barometer keudroe-droe ureueng nyan jeuet takalon carông atau hana carông, iji tanilai deungon ileumèe ureueng nyan peugah haba. Keudua ngon peungalaman, keulhèe ngon wawasan. Jadi man lhèe boh nyoe, nyoe peunteng, ileumèe, peungalaman, dan wawasan. Dibungkôh jeuet keu supaya kong ileumèe, wawasan dan peungalaman nyoe harus istiqamah. Istiqamah arti jih hana goyang dan hanjeuet dirayu lé syaitan. Berarti meunyoe tapeugah Allah sidroe, ya sidroe. Meunyoe tanyoe Aceh Merdeka, ya Aceh Merdeka, hana peulintah-peulintôh, singoh ka sibai. Nyoe keu nyoe ureueng Aceh, dasar pemahaman nyoe beda. Meuseu neupeugah lé droeneuh nyoe, ureueng Aceh nyan hana kong iman lom. Soe peugah? Ka meuribèe thôn ka teudong Islam di Aceh nyan. Kon peukara Islam di Aceh. Peukara peunjajah diganggu Islam, dipancu Islam lé peunjajah sipa-i uroe nyoe. Cuman kajak peugöt propaganda, droeneuh pih ka terkontaminasi meunyoe nyan kalimat lam ulèe droeneuh. Pada peukong Islam, hana urusan ngon Islam. Uroe nyoe iteubiet Jawa nyan, uroe nyoe trok angén syeuruga u Aceh. Maka uroe nyoe seuuem di Aceh karena buet ka plat nyan ka habéh pancu agama lé awaknyan. Ha? Nanggroe geutanyoe ka ipeupak lé awaknyan. Uroe nyoe iteubiet awaknyan, uroe nyoe sempurna Islam di Aceh nyan kafah. Hana lé Wahabi, hana lé, sabab ka talindungi deungon hukum negara Islam Aceh. Pakriban uroe nyoe anco Islam gara-gara ipeubibeuh lé sipa-i. Bak pasal 29 ayat 1, ci baca beugöt Undang-Undang Dasar 45. Kemerdekaan setiap penduduk untuk memeluk agamanya dan dijamin oleh negara. Jadi, trok bak aliran kepercayaan bijéh di Aceh. Nyan beuna jeuet hareuem. Sabab huköm Islam hana geubi lagèe nyan. Maka ketika geutanyoe ka taseumbah kepada Allah, ka tadeungoe peurintah Allah, ka tateurimong Islam sebagai keyakinan geutanyoe, tayakin teuh bahwa Allah Subhanahu wa Taala nyan Khalik, Pencipta, geutanyoe hamba Geuh nyan, dan yakin dan percaya kepada Allah. Ha, jadi geutanyoe nyoe ka terikat deungon huköm, huköm Islam. Meunyoe peureulèe droeneuh bèk terikat deungon huköm Islam, nyan keuh lagèe sipa-i peue nyang galak jih nyan negara sekuler, belom negara ateis nyang hana Tuhan. Ha, leubeh keujam lom kan? Ha, maka geutanyoe uroe nyoe adoe meutuah. Bèk peugöt alasan, bèk peugöt alasan, Islam galak kong tanyoe tapeukong Islam. Nyan propaganda penjajah supaya geutanyoe bèk talawan sipa-i nyang gabuk ngon Islam. Urusan Islam. Jawa hanjeuet nèk, nèk Jawa, nèk indatu jih hanjeuet geurhah èk, geupeurunoe lé nèk geutanyoe, geupeutamong Islam lé nèk indatu geutanyoe. Nyang mè Islam Jawa nyan bansa Aceh. Empat. Jadi bèk jak peutupat. Uroe-uroe nyoe na teungku-teungku nyang tinggai gabuek bak peutupat Islam lé. Bukan teungoh jeuet. Jeuet lôn teumanyong bacut. Jeuet meunyoe lôn pakon salah jeuet dan peue bacut meusaboh geureubak pih. Oke. Jadi lôn ingin tanyong bacut bahwa karena perjalanan perjuangan yang dilakukan oleh GAM nyan adalah bukanlah sebuah perjuangan yang jelek-jelek, perjuangan yang sangat luar biasa dan tidak ada rasa sifat tersembunyi. Perjuangan yang dilakukan secara keterbukaan dan ditinan deuh takalon betapa banyaknya pengorbanan-pengorbanan daripada pejuang. Salah saboh di antara jih oleh bansa Aceh. Nah, ketika dilakukan perjalanan dalam bentuk perdamaian yang mencari saboh kesepahaman antara Indonesia dengan GAM, itu juga bukanlah dalam bentuk tersembunyi, itu dalam bentuk keterbukaan. Nah, kalau memang MoU Helsinki nyan bukanlah suatu secara resmi daripada kesepakatan dan kesepahaman daripada pejuang nyan mandum, kenapa tidak pada saat itu disanggah oleh pihak dalam korup perjuangan kah? Terima kasih. Nyan mantong Teungku Agam tadi. Kenapa tidak disanggah pada saat itu kalau memang itu bukan dalam bentuk secara resmi dilakukan? Daripada secara resmi arti jih, nyan adalah seizin daripada semua dalam bentuk korup perjuangan. Rasa nyan. Baiklah, poin nyang droen tanyong peukara MoU ata peugah meunoe. Nyoe. Oh, meunoe Teungku. Nyoe lakèe meungah mungkin. Padum umu dan peue droen ureueng Aceh Merdeka peue masyarakat biasa lé, payah lôn peugah meunyoe ureueng Aceh. Aceh umu lôn 64 thôn. Oh, berarti kurang informasi droeneuh. Ka. Jadi, jiôh sigohlom teujadi MoU nyan, tanggal 1 September 2023, sigohlom tsunami di Aceh. Tsunami kan tanggal 26 buleuen 12, 2004. Ka, lima uroe kemudian ka ibeuntuk BBR lé SBY, lé ka tanggal 16, tanggal 17 Januari 2005 ka pertemuan phôn di Helsinki. Jadi, 2 thôn sigohlom nyan, si Jusuf Kalla mantong Menko Kesra, Menteri Koordinator Kesejahteraan Rakyat. Dimiyueb Presiden, dimiyueb Presiden SBY. Dimiyueb Presiden Megawati, sorry. Si SBY nyan Menko Polhukam, lôn nyan mantong di Melbourne, di Brisbane, di New Auckland, di Wellington, lôn puta-puta ipat di Pasifik. Awaknyan ka ilakèe meurumpok ngon lôn untuk ilakèe damé. Watèe siboh nanggroe rayeuk lagèe Indonesia nyan, nyang rayeuk arti jih wilayah jih. Nyoe utak beuna rayeuk Jawa, kan, tua awak bajôh tempe, kan. Ma uroe nyoe ka ipeukeuramat lé ureueng Aceh. Jadi, ilakèe meurumpok ngon lôn sampai meurumpok lôn undur-undur, undur-undur 1 September nyan di 2003 di Amsterdam, di Belanda idéh. Watèe lôn ka lôn woe u Malaya lôn na dua ga minggu inan lôn peugah kampanye peukara Aceh. Jadi, watèe meurumpok ngon Jusuf Kalla ngon peureute parlemen-parlemen sipa-i nyan, ka lheueh tapeujeulaih di sinan Teungku meutuah. Ka, hana damé ngon awak kah, awak kah posisi keu peunjajah. You are is my enemy, arti. Kah adalah musoh lôn. Cik syuwe buka. Cok silop, langkah. Sigohlom ka teubiet, kupeuteubiet awak kah. Masalah jih lôn posisi mantong duta besar, kon Perdana Menteri. Man meunyoe tapeugah kalon-kalon, hana geuh cit kan. Dan lôn aneuk raja Arab, hana tapeugah haba ngon droen, hana meuturi, nyoe kon nyan tapeugah nyan. Jadi, konsekuensi jih, watèe lôn meulapor bak wali, bahwa awaknyan teurimong ngon nyan, man pakon teujadi penyimpangan dan penyerahan kekuasaan, ikheun surrender, arti jih dimenyerah limong droe ureueng dan tersandra, gara-gara limong droe ureueng nyoe tersandra bansa Aceh uroe nyoe kan. Kon hana tasanggah, hai Teungku, watèe peugöt sosialisasi nyan sampai terakhir nyan di Malayan, tahadang, Mamadun tahadang, hana trok informasi bak droeneuh. Ya. Apa? Oh, lôn ureueng hadang pertama. Ya. Apa? Peue keu rapat di Denmark, peue keu pat mantong peue rapat lôn hadang. Ubé kuasa lôn, cuman mungkin lôn karena mungkin peukeuh sidroe, Allah hana geukehendaki, tabang. Nyoe keuh lagèe nyoe, nyoe kon ujian bagi bansa Aceh, supaya bansa Aceh nyan, watèe singoh tacok merdeka, bansa Aceh nyan ka sép ngon peungalaman. Ha? Ya. Istilah jih meunyoe ék bak u na ka sép du dada dilèe, hana tateumé ju mangat-mangat boh u nyan, nah. Jadi, deungon peungalaman lagèe nyoe rupa ureueng Aceh lheueh malapetaka bak jameun Abu Daud Beureueh, malapetaka lom bak jaroe Meuntroe Malik nyan. Jadi, keutika singoh tacok merdeka nyan geutanyoe ka na peungalaman geutanyoe. Minimal geutanyoe ka hati-hati teuh, lagèe droeneuh rhot lamon, nah. Jadi, watèe neujak bak binéh mon teukeujot neuh karena peungalaman rhot lamon. Meunan cit rubah watèe meurunoe tangen, hana neupeuklong tajam. Nyan mandum ka keuheundak Allah. Meunyoe tahadang, luar biasa hadang. Kiban lom tapeugah. Meunyoe droeneuh peureulèe turi, neuklik bak Google, nanti turi lom inan. Lôn muléh lom. Tanyoe tabantah nyan ngon buku ilmiah lom. Nyan status. Ya. Nah, pakon ho nyoe bahwa kamoe terbangkit daripada jiwa kamoe nyoe, arti nyang pertama, kamoe merasa adalah bangsa Aceh dan pejuang itu adalah sebangsa, begitu juga yang korban adalah sebangsa, itu adalah saudara-saudara kamoe. Maka jih, hana mungkin hal nyoe kamoe mendiami dan tidak mau tahu. Mandumnya harus peureulèe kamoe teupeue. Kenapa kon? Karena nyan adalah bangsa kamoe, yang korban bangsa dan nanggroe juga nanggroe tanyoe. Ha, maka jih kamoe peureulèe tahu. Nah, cuma lagèe droen peugah bahwa mungkin droen le nyang na teupeue, beutôi, hana salah. Karena pakon? Lôn sangat jauh daripada nyan, ka awai-awai nyan memang selalu menunggu bagaimana input permasalahan tentang perjalanan itu tidak pernah dilakukan sebuah sosialisasi. Adapun mungkin na geulakukan, ya, mungkin-mungkin saja, mungkin hana teupeue lé lôn, nyan bisa jadi. Tapi lôn secara pribadi, lôn kalon lemahnya sebuah sosialisasi bahwa dalam perjalanan nyan tanyoe selalu dalam keadaan meraba-raba. Pané ka perjalanan dan di mana sudah sampai saatnya tanyoe hana tateupeue. Contoh, watèe saat kejadian dilakukan MoU Helsinki nyan, lôn peugah laju secara terbuka bahwa nyan lôn anggap bukanlah suatu hal yang tersembunyi, bukanlah suatu hal yang tidak ada kesepakatan bersama. Pasti sudah ada. Kenapa? Karena permasalahan lagèe lôn peugah bunoe, perjuangan nyoe kon bukan culek-culek, karena kita sudah banyak korban bangsa yang berjatuhan. Tidak mungkin semudahnya dilakukan penankan kesepakatan dengan tanpa ada sesuatu yang bisa menebus daripada pengorbanan-pengorbanan daripada ureueng-ureueng nyang ka syahid nyan. Meunurot lôn binan. Maka jih kamoe nyoe keuh nyoe nyang kamoe ingin tahu bahwa sejauh mana. Nah, maka jih lôn tanyong bunoe, kenapa tidak pada saat itu tidak ada suatu sanggahan? Karena itu bukanlah suatu dalam satu detik perjalanan MoU nyan, bukanlah dalam satu hari, tapi beberapa hari perjalanan. Nah, malah meunyoe penandatanganan di Helsinki, sementara pemotongan senjata adalah di Banda Aceh. Itu yang perjalanan waktu yang sangat panjang. Nah, nyoe permasalahan. Karena kamoe meunyoe lagèe droen peugah nyang neupaparkan lé droen bunoe, hana meupeugah lé kamoe hana salah. Mandum nyan beutôi. Tujuan jih kamoe pahami, bagaimana perjalanan jih juga kamoe pahami, sejauh mana perjalanan juga kamoe pahami. Tetapi yang tidak kami memahami adalah penanakan permasalahan jih pat uroe nyoe terbentur permasalahan sehingga nyoe yang terjadi kami nyoe. Nah, na lôn deungoe informasi bahwa dan di sinan jeuet takalon gamba pada saat nyan hana hadir daripada almarhum Yang Mulia Wali Nanggroe, yaitu Hasan Tiro. Memang nyan hana hadir kini itu. Jadi meunyoe misal jih tapeugah itinan na sifat tersembunyi, ya wajar saja, bisa saja. Karena pada saat nyan hana hadir droe ni. Ya, nyan permasalahan. Jadi, lôn bri tanggapan. Kamoe droeneuh lôn peugah, tapi poin jih seakan-akan peue nyang dipeugét lé awak Helsinki nyan hana soe sanggah keu. Nyoe jih kan wa meunyoe droeneuh sidroe, droeneuh kan na aneuk miet inong meuseue. Wali, Wali sebagai wali nyoe ni meunikah ni droeneuh kan droeneuh. Sabab droeneuh mantong galak habéh umu kan. Ya. Meunyoe droeneuh hanjeuet sebagai saksi wali, berarti bateue kan demi hukum meunyoe meunikah aneuk ni kan, nyang inong kan, beutôi kan? Beutôi. Oh, nyoe hana peue-peue jeuet tatanyong jaweueb. Wali nyan, sinan wali mantong udeb geutanyoe nyan. Gaya hana geupeuteubiet surat, lôn kan saksi udeb. Hana geupeuteubiet surat dan wali kan sebagai wali akad nikah nyang meuyue nyan hana. Kiban cara kiban tapeugah kon bateue. Nyan dari segi saksi udeb mantong. Wali hana geupeuteubiet saboh surat pih geupeurintah untuk jak u Helsinki. Beda watée lôn jak u Vanuatu jameun geupeuteubiet surat. Nyoe kalau peugah droe nyoe man seubeutôi jih hana peureulée kan. Oh, bék lôn peugah lôn lah. Jadi wali golom pernah geupeuteubiet surat secara resmi waktu laksanakan dan peuteupat peukara Aceh nyoe di MoU. Hana. Keudua, wali hana tom geujak peukara MoU nyan lagée droeneuh teupeue. Dan jiteupeue masa bodoh nyan teumasok lôn. Jadi kan sebagai lagée droeneuh aneuk dara neuh dipeukawen tapi peuplueng jeuet. Droeneuh mantong udeb, nyan keuh nyan keujadian MoU, hai Teungku meutuah. Wali nyan disandra geuh, sampai ipoh peungeut geuh. Ya, dan di dalam kaedah hukum negara Aceh, nyang geupeujak lé wali nyan kon peukara jak rupah. Meunyoe tajak rupah partai lokal, tajak rupah gubernur, geupeudeh muprang. Apa maté ureuëng man? Man jameun kon pina gubernur, bék muprang. Dan meunyoe awaknyan hana seunang, meunyeurah mantong, keupeue jak peubloe nan Aceh Merdeka? Beutôi kan? Logika lé, nyoe pakai logika sehat ureuëng droe. Ya. Keupeue teuh apoh ureuëng maté panglima malée teuh meusaboh donya. Panglima keudeh timbak, duhung dada ka Abdullah Syafi'i. Ujong-ujong meunyeurah, meunyoe keu lôn meunyeurah, meunyoe awak droeneuh kheun damé, hana lé atham pih sesuai ngon iéleumé utak ureuëng droe. Sabab iéleumé ureuëng nyoe hana tapaksa jih. Kadang hai geuteurimong, kadang paksa treuk kan stres geuh, keunong stroke droe. Bék neuk pike ata lôn peugah. Sabab ata lôn peugah nyoe huköm. Abdullah Syafi'i ruhueng dada, geujeuet teuma ruhueng dada Abdullah Syafi'i uroe nyoe tameunyeurah mandum dan leupah gubunur. Peue na cita-cita Abdullah Syafi'i keu gubunur Aceh? Hana geuamat beudé. Meunyoe kheun bahasa Islam, meunyoe hanya sekedar salat, meunyoe sekadar hanya sembahyang dan muamalah tentang Islam, Nabi hana geuamuprang. Keupeue tamuprang man sekedar peudong Islam, peudong sembahyang, keupeue tamuprang hari? Pakon Nabi geumuprang? Karena kon sekedar cuma peudong sembahyang, kon sekedar cuma muamalah. Tetapi inan diduek harkat dan martabat umat Islam di muka bumoe nyoe. Meunan cit di Aceh nyan. Payah tamuprang karena bansa murka blah di laôt nyan hana itusoe droe. Nek ata nek geutanyoe peugah ata nek jih, ata geutanyoe peugah ata jih. Nyan geukheun perampok, geukheun penjajah. Ketika perampok nyan icok nanggroe geukheun penjajah, meunyoe icok tangieng geukheun pencuri. Nyoe status nyoe harôh jeulaih lé bak ureuëng droe. Meunyoe nyoe hana jeulaih, nyan simalam beungoh sampai maté ureuëng tujoh keturunan treuk hana jeulaih lé Aceh nyan. Meunyoe droeneuh ureuëng Indonesia, silakan bela Indonesia. Meunyoe droeneuh bansa Aceh, wajéb neubela tanoh indatu. Ata nek ni keubah. Peukara MoU nyan hana peureulée tabahai lé, cata hana lé, nyang peudah bahai. Habéh mantong. Uroe nyoe payah neubahai pakai bendera, rata panti jaga, rata rakét, rata meuseujid, rata meunasah, ka dipeupeucah ureuëng antara keulompok nyang peubloe-peubloe nan teungku, nyang peubloe-peubloe nan ulama, ka piléh nombor itam. Nyang peubloe-peubloe peujuangan, nyang meunyeurah dan hana yum peujuangan ka maté ureuëng hana soe meutanggong jaweueb, ka pungo keu pangkat gubunur Jawa di Aceh nyan. Nyan neutanyong sigoe utak ka peuduek. Ruhueng dada Abdullah Syafi'i nyan na ka teupeue. Nyang ipeurkosa ureuëng ka rata lahé aneuk bajeueng na ka teupeue. Ureuëng keu tajai ka maté. Pungo keu pangkat nyan ka meujoget lom. Oleh nyan ka deungoe, ka seumbahyang keu barat, ka deungoe peurintah keu timu, pat ka peuduek utak keu meutuah, nyan tanyong sigoe lom dah. Meunan ilée, tetap semangat dan istiqamah. Bacut, Bang, Bang Rahmatullah, bacut. Lôn pernah lôn kalon satu video nyang dipeuék hana lôn soe media jih, tapi media jih media jameun na. Bahwa ketika sebelum jauh hari penyusunan MoU nyan, para nyang limong droe nyan na neujak keudeh bak wali neumeurumpok secara langsung, bahkan neukhém-khém, neupeugah ata nyan. Wali geukhém, tapi ata droe beutôi tidak ada satu tanggapan serius dari wali. Nyan setuju lôn. Nyan peue nyang dibahas inan, karena hana habéh, video sekilas lagée nyan hai peudeuh. Nyan peue nyang dibahas. Apakah itu termasuk waktu gohlom nyan kejadian jih disandra wali ataupun meurumpok ureuëng nyoe geusandra wali? Lé pertemuan nyan, karena na pertemuan tinggai, bak video nyan lôn kalon, ka. Pertemuan beberapa orang besar sehingga wali hana neuwoe, memang hana neuwoe watée nyan, ketika MoU nyan, ka. Hana neuwoe, tetapi yang dari perwakilan gerakan sendiri ada hadir untuk memberitahu kepada wali watée nyan. Nyan kiban nyan? Ka gét adoe, nyang ulôn peumulia Teungku Boy dan Teungku Anda bunoe. Jadi, lôn lakée meu'ah beurayeuk, lôn hana rôh lam keulompok peungeuet wali, hana rôh lam keulompok ingkar sumpah, lôn hana peungeuet Tuhan. Meunyoe awaknyan keulompok peungeuet Tuhan, Tuhan mantong jipeungeuet, peulom bangsa Aceh kan? Kan simpel cara seumike logika jih. Hai Tuhan mantong idin peungeuet, man peulom bangsa Aceh. Kan deuh takalon uroe nyoe. Nyang ka meu'èh, nyang ka tinggai igoe lagée igoe hantu uroe nyoe, badan ka kureueng keuréng, ka maté dong, peue dak teubut nan. Kai teumé rasa keudroe, na lé pajoh bui lakée bu lom ka jawai dong. Sabab darah bangsa Aceh piep. Kan? Manyét bangsa Aceh pajoh. Nyoe hana taseubut ureuëng, ya keu soe takheun. Pokok jih soe mantong nyang peungeuet Tuhan, nyang geukheun ingkar sumpah, ka ipajoh lé sumpah nyang kheun bangsa Aceh. Ka, lôn hana rôh lam keulompok nyan. Mudah-mudahan, naudzubillah min zalik lah. Bubek rôh. Keudua, nyang watée jak nyan, lheueh saja seremonial, diteken MoU nyan tanggal 17 buleuen 7 adoe. Tanggal 15 buleuen 8 2005, nyan kheun seremonial, teumasok ijak bandit-bandit dari Jakarta, bandit-bandit idan di Helsinki dan bandit-bandit GAM nyan kan. Nyan kheun gerombolan Aceh Menyerah, gerombolan anti merdeka nyan kheun. Wali hana tong geupeudong GAM. Wali geupeudong Aceh Merdeka, pakon kheun GAM. Dan nyang teken nyan pih ka ata wali nyang meunurot lôn. Ha? Ata Soeharto kheun na. Geutanyoe kon GAM, tho peugah GAM. Baca beugét bak deklarasi, bukon pernyataan wali 4 Desember 1976. Na tho geupeugah GAM. Nyang kheun GAM nyan Soeharto. Meurunoe beugét. Soeharto gerakan ikheun awaknyan. Geutanyoe kon gerakan. Ha? Free Aceh geutanyoe. Kan? Di dalam Aceh Sumatra National Liberation Front geuboh lé wali sebagai sayap sipil jih. Wali nyan Presiden Aceh Merdeka, kon Presiden GAM. Ha? Teungku Abdullah Syafi'i nyan Panglima Aceh Merdeka. Man si Mualem uroe nyoe, hai, bèk tuboh, astagfirullahaladzim. Soe nyang peugah droe Panglima GAM, nyan jeulaih lah. Wajar lah menyerah, karena hana wilayah. GAM hana wilayah. Nyoe hana soe peutrang bak bansa Aceh. Maka watèe koh beudé, 95% nyang koh beudé nyan fanatik buta. Meunyoe peurintah lé panglima, padahai si ék manok keupeue ilie. Karena memang fanatik buta lagèe uroe nyoe, awak cum-cum jaroe, oh, Teungku Seumeubeuet. Cum jaroe bolak-balik. Nanggroe jajah na keudeue. Cum jaroe keudéh bolak-balik, iganyan geuék moto mewah, geupajoh mewah, geumeungon ngon sipa-i, ureueng dipoh timbak na peureulèe geuh. Ha, meumaté-maté keudéh ureueng Aceh, sampai maté dayah geuh. Nyan teubukti uroe nyoe. Tapi nyoe sensitif lah watèe tapeugah lagèe nyoe. Oh, bèk na kungkung keu teungku. Ma peuteungku, peue yub, syeuruga nyan yub tapak teungku nyan. Ha, meunan. Peue raseuki bansa Aceh yub tapak teungku nyan. Hana payah jak u blang nyoe meunan. Hana payah meudoa, hana payah seumayang lé, tajak, taliet-liet, tapak nyan, ngon jaroe nyan, tamong syeuruga meunan. Uroe nyoe payah tabuka bak bansa Aceh, soe peunyakét peujuangan. Soe nyang dipeulara lé sipa-i uroe nyoe. Ha? Pat, peue rumoh sikula, peue kantô, peue dayah. Nyang tabuktikan uroe nyoe secara ilmiah sigoe. Nyang tabuktikan secara huköm Aceh sigoe. Bèk huköm sipa-i. Sabab nyang tanyoe peugah nyoe hana seunang bak awaknyan. Lagèe tanyoe peutaba boh apel bak bu. Bak bu hana galak ai boh apel, pisang putéh jih galak ai. Beumangat that tapeugah nyoe puji apel dari Cina, hana galak ai jih. Iboh boh apel. Meunan cit bak peunjajah dan bak lamiah nyan. Keutika tapeugah keubeunaran nyoe hana ideungoe. Hana gèt, hana gèt ideungoe. Ipura-pura deungoe keudroe. Sabab darah ru. Darah nyan beujeuet minuman jih tiep uroe. Bukon manyèt bansa Aceh beujeuet keu makanan jih tiep uroe. Ié moto mewah nyan deuh darah bansa Aceh nyan teupeu. Ho tamé ureueng muka deh. Nyan Abdullah Syafi'i teuga. Bang Agam, Bang Agam. Bunoe kan, nyoe, kalau neupeugah beutôi, tapi kan lôn rasa bèk tapeupanyang tentang masalah keu Teungku ilèe. Takot, kembali lom keu pertanyaan nyan. Kenapa? Enteuk takot timbul nyang kan di ongkem laju jih lom tanyoe mandum tu kan. Hana tu'oh awak nyoe. Hai kan salah droeneuh peugah beutôi. Cuman takot tu kan na pihak-pihak nyang digiring opini sehingga ipeugah tanyoe nyang kan-kan. Hai memang ka siap resiko apapun karena tanyoe nyang buka koma. Nyoe dunia melihat. Tetapi, Nyang keu taseungab, tatôb mantong, teuntang masalah Teungku, talanjut ata laén mantong. Ata nyang lôn tanyong meunoe. Berarti meunyoe lagèe nyan neupeugah, berarti meunyoe lagèe nyan neupeugah, lôn pahami dari bahasa droeneuh, Bah Agam. Berarti Walid hana teupeue watèe ija awak nyoe nyan, nah. Nyan meunan, Bah Agam. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, lian bacut, bacut teuk Bah Agam. Bacut beleh, waalaikumsalam, Bang Lasara, bacut teuk Bah Agam. Idroeneuh pakon meunoe, watèe neuseubut nan Mualem ka neuta'awuz? Nyan pakon lé droeneuh? Hana muphom bahasa huköm, lôn ureueng meurunoe huköm, lôn dasar huköm adoe, lôn lakèe ma. Kan nyan apa nyang tanyong nyan. Kan meurunoe huköm lé baru empat. Lôn tanyong bacut. Jadi Teungku Fadlun, kan? Teungku Fadlun Garut. Lôn neuk tanyong, pakon di dalam neuduek pakat nyan hana roh Yusda inan, hana roh Husaini Hasan inan. Nyang ureueng-ureueng nyang dalam peujuangan Walid nyan keunan lah sajan inan. Nyang na salah lôn, Husaini Hasan sibagoe sekretaris negara pakon jeuet, dibeuh daripada lam jamaah nyan. Nyan mungkin dari inan keuh perpecahan-perpecahan nyan nyang takalon, ya, hai nyang lôn pelajari, nyang lôn tanyong bak ureueng-ureueng chik. Dari inan uap-uap jih sampoe jeuet teujadi pengkhianatan daripada buet nyoe. Cit-cit aci neuterangkan bacut mangat lam koma nyoe, teupeue lé aneuk-aneuk bansa. Nyang meunan, Teungku Fadlun. Göt, nyang ulôn peumulia Teungku Laksana. Tapi nyoe kan teumeutreuk jeuneue bak jejak digital droe geuh cit Abu Husaini kan, hai ureueng chik tanyoe kan, kabinet pertama Menteri Pendidikan kan. Jadi nyang lôn teupeue dan geupeungakuan droe keudroe kan, 1986 nyan ka pisah ngon Wali. Ha, 1986. Sedangkan me ureueng u Libya kan 87, 88 kan. Meu geujak u Libya pih tan lé, nyan ka pisah. Nyan teuma ilôn hanjeuet lôn peugah rahasia negara pakon pisah pakon nyoe nyan hanjeuet. Sabab tanyoe bèk tapeulebar nyan. Beujeuet keu catatan bagi generasi muda, di setiap perjuangan nyoe le that rintangan dan tantangan. Sehingga pakon peucah, pakon nyoe, pakon jih, nyan kan mamandum upaya musoh untuk dipancung. Maka lahé lah MP GAM, lahé nyoe, lahé jih, lôn hana galak lôn peugah nyan, peulom nyoe secara umum. Sabab tanyoe teutap harôh tatôb aéb gob. Man pakon bunoe tapeugah MoU teuntang bunoe, nyan kon aéb, nyan kan bukti sejarah nyang harôh tabuka beu teupeue lé bansa Aceh. Tapi ketika terjadi gesekan di dalam perjuangan, nyoe hanjeuet peugah. Nyan geutanyoe harôh na etika geukheun. Maka geukheun bansa Aceh nyan berakhlakul karimah. Sekalipun bahasa lôn kadang-kadang, "Oh," kan, nyan mungkin bagian daripada strategi lôn. Penyampaian geukheun narator. Narator nyan ureueng nyang menyampaikan narasi. Berbagai strategi lôn pakai. Man hana peureulèe lôn peugah inoe. Sabab nyan payah telepon ngon meulikot treuk, sabab lôn lakèe ma. Kan, watèe lôn peutrang sesuatu nyan, ilôn berdasarkan ileumèe lôn. Pun lôn peugah bak ureueng droen lôn jak sikula diplomat trok peuet thon bak ureueng droen, hana peureulèe kan? Ha, pakiban penyampaian sesuatu, pakiban cara nyang galom tateupeue peugah haba ka tadoho deh. Kan sombong. Ha? Maksud lôn lé adu argumentasi ngon ureueng droen. Mun di Parlemen Uni Eropa mantong tanyoe tapeugah haba ngon awak parlemen 250 droe awak nyan. Ikheun lé awak-awak parlemen. Hai, pakon awak GAM imè budi di Aceh? Kutanyong lôn balek, ma awak kah pakon ka mè budi lam gampông lam nanggroe kah? Oh, ma nanggroe mah. Status kan? You have to see about legalitas of apa? Army of Indonesia. Wah, hak na. Kan cuma saboh pertanyaan simenit dan tajaweueb. Karena apa kan berdasarkan fakta dan diterima ngon hukum internasional dan geutanyoe adalah garéh pembebasan adoe. Keurupa nanggroe geutanyoe, bèk salah. Kon tapeupisah droe geutanyoe, maka le that ilôn, lôn deungoe bahasa-bahasa ureueng geutanyoe nyang hana berdasarkan ilmiah. Oh, nyoe tapeupisah droe ngon Indonesia. Peue urusan tapeupisah jih tapeuteubiet. Nanggroe geutanyoe ijak. Maka meurunoe ileumèe teuntang establish state ikheun, nanggroe nyang kana. Geutanyoe kana nanggroe, kana negara, kana huköm, kana neupeue nyang gohlom na peumeurintah nyang diakui lé internasional. Nampak? Na wilayah, na rakyat, na peumimpin. Dipeukaru lé Soekarno ikheun annexation. Soekarno icok nanggroe Aceh hana muprang jih ngon dekret, ngon saboh, ngon satu paragraf proklamasi jih. Na baca awak droen proklamasi jih tuléh. Cukup mudah icok Aceh nyang hana payah muprang. Belanda payah ikurbunkan teuntra, Teuntra keuneuk lé dipo Jawa meupadub reutôh droe baru jih duek i Aceh kan. Soekarno hana ngon ié mata ngon saboh paragraf. Nan peue paragraf jih? Proklamasi kami bangsa Indonesia. Dengan ini kami menyatakan kemerdekaan Indonesia. Hal-hal yang mengenai pemindahan dan kekuasaan akan disegerakan dengan cara seksama dalam tempo yang sesingkat-singkatnya. Pemindahan kekuasaan dari Belanda keu jih. Piôh-piôh Teungku, cik ciwe, man. Fuck you, man. Bak takheun meunan. Atas nama bangsa Indonesia, Soekarno Hatta juga. Ngon ata nyan icok Aceh, man keupeue neujak sikula S3, profesor, doktor. Ngon paragraf Soekarno meulumpoe ka jih icok Aceh hana payah muprang. Pat neubuet, peue keupeue janggot nyang gagah-gagah keudeh ureueng Aceh, handsome, eh. Knapen ikheun bahasa Belanda. Hai keunap-keunap, arti jih handsome-handsome keudeh ureueng Aceh, gagah keudeh. Ha, ngon lubo ureueng Aceh mantong ka seb di Jawa muka jih kan. Tapi uroe nyoe jipeungeut ngon saboh paragraf. Man na bangai nyoe. Payah taakui keunoe bangai, teumasok lôn. Maka uroe nyoe bèk lé bangai. Wake up, man, wake up. Learn and learn, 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 learn. Ha, meunan jih uroe nyoe adoe. Meurunoe, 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 meurunoe. Bèk uroe nyoe peugah nyoe tapeudong nanggroe. Hana urusan tanyoe nanggroe ka na, neupeue ka na. Nyang gohlom na pemerintah yang sah, yang harus diakomodir menjadi warga negara internasional. Nyan peureulèe peungesahan geutanyoe uroe nyoe. Uroe nyoe iteubiet sipa-i, uroe nyoe selesai peukara Aceh. Hana lé tameudawa tanyoe peukara diskusi tanyoe adoe meutuah. Maka lôn kalon uroe nyoe ureueng Aceh nyan harus cerdas. Bèk terbuai dengan rayuan propaganda pilkada nyan. Pilkada ka ata bansa Aceh nyan, ata program nanggroe demokrasi Indonesia. Lalu nyang meunang Jawa dan sistem Indonesia di Aceh. Meunan ilèe, tetap semangat dan istiqamah. Nyoe Teungku Agam dari lôn bacut beudarah. Ilôn kumeudoa droe nyang panyang umu, beusehat sabe, bèk teupèh jalan droe Teungku Agam. Droe teuntèe peujuangan nah. Biar seumangat ureueng Aceh, ureueng Aceh nyoe mandum Teungku Agam, ka jeuet nyan dong. Assalamualaikum. Gèt, alhamdulillah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Takbir. Merdeka. Merdeka. Nyamban, Allahu Akbar, Allahu Akbar, merdeka. Nyamban. Bang Boy, Bang, Bang Boy. Na teuglak, na teuglak, na teuhah até. Ku brat teuhah, kalau bukan, kalau ku brat teuhah até ku. Bang Boy, gurèe, Bang Boy. Nyoe lé bacut, nyoe ka lheueh sejarah, ka lheueh peugah bak Abang Gam, Teungku Gam, Bang Tua Agam kan, kiban sejarah nyoe. Nyang tameunan dawa barokah meunan-meunan nyoe, duek tabeda dewa nyang agam. Ka. Nyoe lôn peugah bacut teuk. Lagèe nyoe pembicaraan, nyoe cocok meunyoe Bang Agam nyang Agam Ata Allah nyoe nyang peugah bahwa di dayah harus ada kurikulum tentang perjuangan Aceh, Aceh Merdeka. Ya. Nyoe baru beutôi, karena gobnyan na penjelasan dan dengan dalil yang kuat, bahkan saksi hidup. Nyoe ureueng laén ya, peugah Aceh Merdeka, tetapi watèe tatanyong tentang sejarah, hana teupeue, nyan salah cit. Nyan nyang salah. Meunyoe lagèe nyoe jelas. Terbuka mandum. Nah, bahkan saksi hidup. Nyoe setuju lôn uroe nyoe. Nyoe bacut teuk. Nah. Nyoe Teungku Agam Ata Allah sering geupeugah lagèe nyoe bak nyoe, bak TikTok, nyoe seumangat. Hana. Nyoe kan, meunyoe gobnyan, meuseu ta live geutanyoe kan nyan teubuka tapeuduek kursi gobnyan saboh. Khusus meunyoe bak live tanyoe silahkan. Meunyoe atas nama Bang Agam Ata Allah teubuka 24 jam keu droeneuh. Boh bak lôn, boh bak Teungku Raja, nyan teutap teubuka. Ya, meunan Bang Agam Ata Allah. Jadi meunyoe memang droeneuh siap untuk neudidik kamoe kan ka bak meunyoe meurumpok langsung kadang hana watèe. Nyan komal kamoe teubuka untuk droeneuh. Ya, baik lôn pribadi ataupun host sendiri. Nyan. Lôn lakèe terima menanti bak Teungku Agam, sigoe teuk bak awak. Salam, piôh Bang Yahya. Nyoe terima kasih Bang Agam dan Allah kan nyoe ka panyang watèe diceramah keu kamoe kon neubi wawasan kamoe, alhamdulillah, terima kasih banyak. Cukup puas lôn uroe nyoe. Bang Yahya gimana tanggapan? Baik, lôn ka lôn simak-simak bunoe mungkin trép cit lôn simak-simak kan. Mungkin meunoe Teungku Agam, kadang bèk tuwoe-tuwoe lôn tanyong referensi pat takalon meunyoe Teungku Agam. Nyan tinggai ta-share-share hai meunoe, tabaca-baca referensi kiban nyoe. Karena meunoe meunyoe tapeuhah pilam rumoh nyoe mantong, oh, watèe meulikot ka lheueh jaga tinggai beungoh ka tuwoe lom. Referensi paling hai lakèe meu'ah ureueng droeneuh. Buku memang le, cuma kadang buku nyang geutanyoe peugah jeuet di Aceh kan. Oh, jadi le that. Beutôi jih na ureueng nyan buku nyang geupeugah lé Bang Yusra, nyan data jih le that data lôn nyan. Oh, Aceh peue kan, status Aceh dalam NKRI, nyan ilmiah that. Nyan sampai detail-detail jih na leungkap inan. Na gamba-gamba lôn lom inan. Nyan pakiban tanyoe tajak u Middelburg keunan. Middelburg nyan kan ibu kota Belanda nyang phôn watèe ban merdeka Belanda dari Spanyol. Jadi leungkap sejarah jih inan. Oleh nyan pakiban penyerahan kekuasaan, status Aceh dalam NKRI nyan kan dimenyerah lah. Jadi fakta data jih nyan, inan meutuléh mandum, pakiban mandum awak kedutaan Asia nyan dimeurumpok ngon lôn. Inan meutuléh inan adoe. Bèk lôn peugah inoe lah, eunteuk pike ka sombong. Sabab ilôn kadang kan, padahai lôn nyoe kan saban ngon ureueng droeneuh cit. Beda lôn mungkin umu. Umu dan pengalaman kadang. Meunyoe ileumèe cit carông ureueng droe. Cuma ilôn hantom lôn karang-karang ata nyoe, watèe lôn peugah haba nyoe lôn mumat ngon huköm. Maka ilôn barangkasoe mantong lôn debat hana kunyuet lôn. Sabab ketika watèe tapernyataan logika keunan, sabab nyang membuat geutanyoe, peukheun argumentasi geukheun atau argumentasi dalil dan keterangan geutanyoe keu, ketika watèe taungkap nyan na fakta. Nah, fakta jeulaih. Ha, jadi deungon na fakta, dan geutanyoe jeuet tapeutanggung jaweueb secara huköm lom. Sabab meunyoe tanyoe hana tamumat ngon huköm dan fakta dan data, nyoe tanyoe meuramah teuh, ikra nyan tanyoe hayalan. Tanyoe ka hanjeuet di Aceh nyan cukup carông-carông. Seluruh donya ureueng Aceh nyan carông-carông. Mantong donya ureueng nyoe kana bansa Aceh. Akibat peue dah nyoe, peue kheun hidayah Allah dan rahasia Allah dan termasuk kan luar biasa deungon na prang di Aceh nyan. Ureueng Aceh masa bodoh nyan kana ureueng nyoe. Meunyoe kalon tanyong trok ureueng nyoe, na Padang masa bodoh nyan, na Batak masa bodoh nyan, hana teungku. Sabab nyang na muprang. Na awak Lampung masa bodoh nyan, hana. Jadi nyan kan bagian daripada kan tindakan hard diplomasi, kan soft diplomasi. Meunyoe soft diplomasi melalui cara-cara tapeugah audiensi ngon kedutaan, ngon foreign affairs, kan, ngon menteri luar negeri awaknyan, awak masa bodoh nyan. Maksud tajak bak PBB dengan sistem smart mudi. Tetapi meunyoe beudôh awak geutanyoe jameun dipeupok pintoe kedutaan Amerika, itamong u dalam. Nyan kan diplomasi jih, tetapi diplomasi hard geukheun. Hana iteubiet lé, kirém u Amerika ju. Ha, jak u Belanda lagèe nyan. Jadi kan geutanyoe pih teubeutôi jih hana peureulèe tapeugah teknis di dalam ruangan nyoe. Nyang tapeugah nyoe tanyoe menyangkut dengan edukasi, pemantapan akidah dan ideologi negara Islam Aceh. Watèe tapeugah geutanyoe nyoe hana peureulèe yo tanyoe. Sabab geutanyoe berdasarkan hukum internasional, peu keuh hukum Konvensi Geneva, peu keuh resolusi PBB, peu keuh nyang dimaksud dengan humaniter, nyan mandum dilindungi. Dan uroe nyoe hanjeuet tudoh perjuangan GAM nyan teroris dan perjuangan awak Papua teroris. Ka iteupeue lé donya mandum. Kan sombong adoe dua. Oh, na uroe nyoe na jak puya-puya ureueng gara-gara na MoU nyoe tanyoe berjuang ureueng Aceh tudoh teroris nyan, nyan ka itamong blok sipa-i nyan. Ka ipeubangai lé sipa-i na, supaya ureueng Aceh bèk geuberjuang. Padahai sipa-i nyan nyoe lakèe ma tapeugah. Ha? Nyan memang di Jawa nyan superior pembangunan jih. Tetapi mandum hotel nyan hana ata awak Jawa, mandum ata Cina. Jadi kota-kota rayeuk seluruh Indonesia uroe nyoe ata Cina mandum. Jadi aset negara nyan dikuasai lé 2 persen, peukheun sikureueng naga nyan keuh uroe nyoe. Awak Jawa jih kan deuk droe cit. Payah dikirém u Aceh, jih keu transmigrasi, dikirém rata provinsi. Seluruh Indonesia isipreuk awaknyan, walaupun memang untông awaknyan kan. Jeuet keu TKW. Jameun Belanda hana Jawa nyang TKW. Seudeh cit awaknyan. Maka lôn peugah uroe nyoe, bèk gara-gara Indonesia jak poh bansa Aceh. Bèk gara-gara demokrasi Indonesia, gara-gara pemilu Indonesia jak poh bansa Aceh nyoe hanjeuet. Bèk dipeulegal, bèk dipeusah ipoh bansa Aceh gara-gara demokrasi Indonesia. Gara-gara pemilu Indonesia jak poh bansa Papua, jak poh bansa Maluku, jak poh bansa Dayak, nyoe hanjeuet. Maka kezaliman yang dilakukan oleh sistem Indonesia nyoe peureulèe tapeutrang bak bansa nyan sehingga awaknyan sadar dan diteubiet dari Aceh nyan. Lagèe diteubiet di peukheun di Timor Leste. Sabab awaknyan hana sah nyang iduek bak nanggroe geutanyoe. Legalitas jih peue? Dasar jih peue? Legal standing jih peue? Hai, peutanggung jaweueb. Nyan pernah lôn debat nyan di Parlemen Uni Eropa lagèe. Keupeue peugah habéh bak ureueng droeneuh, kan ka sombong lôn kan. Lôn tanyong bak meuntroe luwa nanggroe jih. "Hey, can you show me please what is your legality in Aceh?" Ci ka peutrang sigoe legalitas kah di Aceh. Peue itu na teupeue? 17 Agustus 1945, ha? Kutanyong laju bak si Martin Jeffrey, ketua Harry Donald Sinton. Eh, are you agree about that? Kutanyong nyan ka setuju lé hana. Sabab Belanda hana akui 17 Agustus 1945 uroe kemerdekaan sipa-i. Ai. Masa sidroe menteri ka karang-karang kah? Kiban ka peugah haba sidroe menteri? Mangat that aku. Meurunoe lé. Hana peureulée teuteruskan, hana itu, oh, tu, watée tapeugah. Maka jih watée tamong u Aceh awaknyan, nyan geukheun ilegal. Lagée ureuëng Aceh habéh pisa di Malaya ikheun pendatang haram. Meunan cit Aceh, meunan cit Indonesia ureuëng nyang di Aceh pendatang haram dan geukheun penjajah. Meunan ilée, tetap semangat dan istiqamah. Baik, lôn tanyong sikrek. Ya, nyoe lôn tanyong sikrek. Lôn hana meupat nyoe, Teungku Agam. Pat taseur jih nyoe, ta-eu referensi. Jadi dak ureuëng nyoe meunoe cit kadang peureulée galak, atau memang ureuëng nyoe ka geuteupeue habéh kadang, hana tanyong lé. Ilôn mudah that ngon Teungku Agam nyoe, lôn peureulée referensi-referensi nyoe. Ukeue akan tabeujuang beujroh Aceh nyoe. Jadi lôn meutanyong bacut. Mungkin dari sejarah ke sejarah, mungkin leubeh le juga Teungku Agam geutenggelam tentang buku-buku sejarah jih dan perjalanan sejarah jih. Aceh tidak dijajah oleh Belanda. Yang dijajah itu Jawa sekian ratus tahun. Nah, pakon óh watée merdeka, Aceh terlibat dalam Indonesia. Ha, bersatu beutaho ngon Indonesia. Ha, seharusnya kan hana mungkin beutaho karena Aceh keudroe. Ha, hana jijajah lé Belanda. Mah peue urusan uroe nyoe Aceh tamong dalam Indonesia. Jeuet lôn jaweueb laju Teungku, ka jeuet. Ka, ka. Mana hana panyang-panyang. Oh, bèk panyang-panyang. Lôn pih tuwoe cit, kan. Jadi, oke kan, berarti makin le neutanyong kan kadang muburen-buren nyang ulèe teutap jaweueb saboh-saboh ni. Ya, betul. Jadi, oke. Makna yang sesungguhnya di dalam hukum kaidah internasional, saboh wilayah atau saboh nanggroe, nyang ka lheueh na nanggroe, na kerajaan, na kesultanan, na menteri, na hukum, na mamandum, jitamonglah Belanda. Ketika jitamong Belanda kan pernah dipeunyata perang kan lé Belanda 1873, tanggal 26 Maret 1873. Deungon na pernyataan perang, nyan saban cit secara implisit ikheun, secara tersurat bahwa nyan diakui geutanyoe. Meunyoe ka, sabab setiap nanggroe ngon nanggroe harôh peunyata prang, nyan huköm jih. Man pakon Aceh hana pernah jajah? Karena setiap pernyataan prang nyan geulawan lé nèk indatu geutanyoe. Setiap na perlawanan han jeuet dianggap nyan, ha, absolut kekuasaan di sinan hana, karena na terjadi perlawanan. Lagèe uroe nyoe, geutanyoe kan berjenjang uroe nyoe. Na prang, lheueh prang Belanda, nyan na prang DI/TII, na prang Abu Dobréh, na prang GAM, apa, Aceh Merdeka, sampai uroe nyoe na prang lom. Ka? Prang peue? Hai prang perlawanan melalui semangat dan jiwa nyang ureueng sebahagian hana geutem mata nyan. Deungon na bak TikTok lagèe nyoe. Nyan dianggap peulom uroe nyoe di luwa nanggroe ka lahé limong boh ôn, dibeudôh awak SNLF, dipeugöt perlawanan. Nyan dianggap hana 100% Indonesia nyan dikuasai Aceh. Nyan geukheun hana pernah dijajah. Meunyoe nyang geukheun beutôi-beutôi jajah lagèe Jawa, 350 thôn hana ipeugöt perlawanan Jawa nyan. Iteurimong mandum. Maka deuh takalon bak situs-situs sejarah uroe nyoe neukalon. Pakiban pembangunan ateueh nan bangunan Belanda di Pulo Jawa beda ngon di Aceh kan. Di Aceh cuma saboh-saboh kan. Begitu kita bui. Ah, kai peureulèe pih hana lé kan. Oleh nyan uroe nyoe na nyang bak Jalan Cut Mutia di Banda Aceh keunan Bank I, BI apa ya? Bank Indonesia kan? Ya, na Belanda pun dua saboh treuk. Laén hana lé. Ah, oleh nyan bak pendopo, pendopo gubernur mantong kayèe nyan ata Belanda. Bèk salah-salah tu. Ya, jadi di sinan deuh bahwa na terjadi perlawanan. Jadi Belanda iduek i Aceh nyan hana absolut iji, hana absolut arti jih hana beutôi-beutôi 100% na, sabe na gangguan. Geupeugöt prang lé Teungku Nyak, Nyak Din, nyang le abéh Abu Teungku, Teungku Umar Johon Pahlawan, geulawan lé peurumoh nyan. Jadi kontinu di terjadi perlawanan. Nyan maka dikheun secara hukum internasional bahwa di Aceh nyan hana dikuasai 100%. Ya. Maka uroe nyoe ka timoh nyan lagèe nyan cit. Oke, saboh. Menyangkut dengan neutanyong lé droeneuh pakon harus bergabung. Jadi lôn peugah sejarah bacut. Aceh seubeutôi jih hana bergabung dan han jicok lé Indonesia. Nyoe akibat kecelakaan sejarah Abu Dobréh. Watèe geumeungon ngon Soekarno dan Soekarno dirayu Abu Dobréh. Sehingga Abu Darwis nyan tergiur gobnyan dengan pernyataan PUSA, Persatuan Ulama Seluruh Aceh pada saat nyan. Geulawan uleebalang dan geupoh uleebalang. Karena dituduh uleebalang nyoe peutamong Belanda keulayi. Inan pada saat nyan kan mantong terjadi agresi Belanda pertama dan kedua. Sehingga Belanda nyan lheueh saja Perang Dunia Kedua, lheueh Jepang diplueng tanggal, kan Jepang kan dibom di Hiroshima Nagasaki tanggal 14, tanggal 15 Agustus 1945. Tanggal 16 ditarik bendera Belanda lé sipa-i di jalan Pegangsaan Timur nomor 56, dipriek biru tinggai merah putih. Dipeugötlah nan Badan Kemerdekaan Sipa-i, nan jih BPUPKI, Badan Usaha Persiapan Kemerdekaan Indonesia, yang diketuai oleh Bellek Tjokroaminoto, nyan digantoe jeuet keu PPKI. Ka iduek droe Soekarno, Panitia Persiapan Kemerdekaan Indonesia. Bak tanggal 14 iplueng Jepang, tanggal 16 iplueng Jepang, tanggal 17 ipeugöt peunyata Republik Indonesia dalam bentuk sepihak. Akhé jih Belanda itamong balek kan ketika sekutu ka menang. Karena kekuatan pada saat nyan, nyoe sejarah lôn peugah, meunyoe pih silap lôn jeuet bantah hana peue. Jadi pada saat nyan, kekuatan di Eropa Barat dan Eropa Timur yang dikuasai lé Jerman, di Asia Pasifik Timur Raya, yang dikheun Asia Pasifik Timur Raya termasuk di Asia Tenggara, yang dikuasai lé Jepang. Sistem Jepang, meunyoe Raja Natsuhiro nyan ka dimenyerah, mandum teuntara Nippon nyan harôh iwoe nanggroe jih. Oke, dibom Hiroshima Nagasaki tanggal 14 dan tanggal 15. Tanggal 16 dipeugöt persiapan lam 2 uroe masa peugöt nanggroe nyang beutôi mantong. Dibeudôhlah deungon ka meunang, lheueh Perang Dunia Kedua meunang Amerika nyang dilikot jih sekutu nyang uroe nyoe ikheun NATO, 27 boh nanggroe plus Amerika, sekitar 38 boh nanggroe. 38 boh nanggroe. Jadi uroe nyoe dasar nyan keuh pakon Aceh bergabung, gara-gara Abu Daud Beureueh geujak peutamong droe dalam situasi bela Republik Indonesia pada saat agresi Belanda pertama dan kedua. Di Medan nyan terjadi peperangan ikheun Medan Area. Geukirém lah teuntara Aceh lé Abu Daud Beureueh deungon divisi Syamaun Gaharu, deungon panglima jih uroe nyan na Hasan Saleh. Sehingga watée berontak keulayi Abu Daud Beureueh, gobnyan geuangkat panglima nyan keu Hasan Saleh. Maka geupeutreun Hasan Saleh sampai menyerah thôn 53, watée perang DITI dan TII uroe nyan, Tentara Islam Darurat. Gobnyan Abu Daud Beureueh hana geupeujuang untuk Aceh merdeka gobnyan. Sabab geukeucewa gobnyan gara-gara Aceh dianggap saboh keresidenan, kon saboh provinsi. Akhé jih syariat Islam nyang geuharab lé Abu Daud Beureueh hana dilakukan lé Soekarno, karena Soekarno nyoe dipeukeucewa dan hana dipeutrok niet-niet nyang perjanjian awai walaupun hana tertulis. Singkat cerita, di dalam perjanjian Lamteh nyan, keucewalah Abu Daud Beureueh, geupeugöt perlawanan u gunong, panglima nyan. Jadi nyang lôn jak peugah bak droeneuh, pakon Indonesia, pakon Aceh jeuet dicaplok lé Soekarno. Pada saat agresi Belanda berakhir, bak tanggal 27 Desember 1949, di Den Haag nyan di Kerkhof, hana jiôh ngon rumoh lôn, 15 menit nyata moto. Di sinan terjadi konferensi meja bundar bak tanggal 27 oleh Jenderal Van Mook diserahkan RIS, Republik Indonesia Serikat, kon RI, kon NKRI. Uroe nyoe kan ka berubah, nyoe bahya lôn peugah, nyan hidup buleuen muda. Biar tu pane RIS, pane RI, pane NKRI. NKRI nyan hana nyang semboyan tentara. Karena hana di dalam ketetapan nomenklatur hukum Indonesia hana nyan. Hana dalam ketetapan MPR nyan. Ha, nyang na ketetapan MPR karena watée didaftarkan Indonesia nyan, kon RIS pih di Amerika. Karena 27 Desember, 3 uroe treuk kan ka thôn 50. Thôn 50 baru didaftarkan menjadi anggota PBB di PBB, Soekarno. Oleh PBB PP nomor 10 thôn 50 diusé ureuëng-ureuëng nyang sepakat dengan Belanda. Contoh awak-awak KNIL awai, kana beliau tak bangsa Maluku dum. Jom ya peugah ilée menyangkut dengan RIS. RIS nyan, nyang teurimong RIS nyan Sultan Syahrir, Perdana Menteri pada saat nyan di Den Haag. Sedangkan Soekarno ngon Soeharto ngon Hatta ka dirop di Bafandigo lepat di Merauke ni, di West Papua uroe nyoe. Meunyoe beureuji ibu nan lé si Soekarno, Irian Jaya. Itu berarti Irian kan? Ikut Republik Indonesia anti Nederland. Karena thôn 63 baru dikembalikan, dirupah lé Soekarno Irian Jaya nyan. Oh, bahkan watée Wahid dibalik, Irian nyan hana beutôi, karena singkatan ikut Republik Indonesia anti Nederland, arti Irian Jaya. Kamoe, nan asli jih memang West Papua, Papua Barat, Papua Timur nyan Papua Nugini, ikheun Port Moresby. Singkat cerita, penyerahan kekuasaan RIS, wilayah jih hana itamong Aceh. Bahkan tiba-tiba Abu Daud Beureueh teukeucak geuh, ya aju Aceh lagée nyan. Teuma uroe nyoe deungon alasan huköm geutanyoe, Teungku Abdul Roes han jeuet geujok Aceh, nyang jeuet geujok droe geuh sebagai gubernur militer pertama. Tamho. Jadi, nyan mandum kecelakaan sejarah, Teungku. Kon beumakna Aceh nyan pakon tiba-tiba, tetapi nyan na proses politik nyang geukhianati oleh Abu Daud Beureueh terhadap Aceh. Nyang gobnyan hana geuakui Kesultanan Islam Aceh dan raja-raja di Aceh. Abu Daud Beureueh salah saboh lah teungku nyang mengkhianati perjuangan dan Kesultanan Islam di Aceh. Dan gobnyan hana geuperjuang untuk geuteruskan Kesultanan Islam di Aceh. Nyan Abu Daud Beureueh. Maka gobnyan bala geuteurimong kan? Sampai watèe, oke, nyan bak tapeugah lah pribadi. Singkat cerita, dengan penyerahan kekuasaan RIS, bak tanggal 27 Desember 1989, terbentuklah RIS. RIS nyan wilayah jih Jawa Timur, Jawa Barat, Jawa Tengah, Yogyakarta, hana trok meu Batavia pih, hana trok u Jakarta. Bahkan tiba-tiba ka Republik Indonesia. Meunan keuh jahé di Soekarno nyoe, dipeubangai mandum ureueng di seluruh Nusantara bekas tanoh jajahan Belanda. Tanoh jajahan Belanda nyoe, watèe penyerahan nyan kan Ratu Wilhelmina, gubernur militer awaknyan nyan J.B. Pankhurst, gubernur militer di nyang peuthau. Ya. Nyoe, bèk na keusan bak bansa Aceh, gara-gara Abu Daud Beureueh geujok sumbangan terhadap Indonesia, ka tapeugah Aceh daerah modal. Deungon tapeugah Aceh daerah modal, nyan terjadi ikatan emosional bansa Aceh deungon Indonesia, nyan hareuem. Maka tapeugah uroe nyoe, peue mantong nyang ka lheueh tajok keu Soekarno nyan, taanggap ju lagèe takhanduri ék ceurék keu asèe, ya. Empat. Meunan, meunan dilèe. Kekal semangat dan istiqamah. Ya, Teungku Adam, boleh, boleh. Teungku Adam, Teungku Adam, Adam. Ai, lôn hana tanyong keunong kan. Lôn tanyong bacut nyoe, lôn beutôi-beutôi hana keunong nyoe kan, Teungku Agam. Lôn lakèe meu'ah Teungku Agam. Dan Fadlun Tripa, ya. Betul, betul. Boleh dengar. Fadlun Tripa. Dia Fadlun Tripa je, barang apa je. Nyoe lôn lak, mai hana beutôi bèk lôn tangga hari pun lôn tangga kan. Hai, tanyoe typing iluk iyu kan, lôn nyan cit lôn tanyong-tanyong kan, nak geujaweueb inoe. Jeuet Teungku Agam, meunasih dua boh poin nyang lôn angan-angan 'oh jikon ka trép, lôn ingin bertanya ngon droen, alhamdulillah malam nyoe ka terjawab. Nyan Teungku Agam. Kiban teusinggung lôn tanyong kiban atau kiban? Kiban, kiban adoe. Lôn tanyong Teungku Agam, kon bèk meunoe hai lôn eu referensi-referensi, berarti Teungku Agam peue nyoe Fadlun Tripa nyan. Kon meunyoe meuseu teuntang pribadi, tanyoe nyoe komal nyoe kan. Seutôt likot. Seutôt likot. Tanyoe na kode etik cit. Oke. Meunan, ya. Jadi, peureulèe lôn bahas bacut kan, gobnyan nyan sidroe mantong sidroe peujuang, peujuang di luwa nanggroe. Jadi, meunyoe untuk tabahas secara mendetail, secara pribadi, beutamuphom gobnyan nyan sidroe peujuang mantong na lam peujuangan. Jadi, nyan kan, meunyoe dalam hukum Indonesia, gobnyan kan salah sidroe ureueng nyang menekan daripada Indonesia agar Aceh nyoe keumeurdeka. Dan boh beutamuphom bahasa jih, bèk tatanyong secara pribadi gobnyan, meunyoe peureulèe tanyong likot. Ha, dari likot, meulikot tanyong laju. Nah, meulikot dia peugah habéh tu, nyang meunan. Tanyoe kan meunoe, nyoe kan ramé lam room kan. Dak ureueng laén kan hana mungkin jak tanyong sidroe-droe kan. Inoe lam TikTok nyoe ureueng kan hana turi-turi. Nyoe sorot tu. Ya. Nyoe gua ni tampil laju. Hai kon lôn jih, tidak lôn na peutanyaan-peutanyaan cit bak gobnyan kan. Watèe lôn tamong sigoe-goe jareueng lah lôn tamong cit. Meunoe, meunoe Teungku, meunoe, meunoe. Gobnyan kan sidroe ureueng nyang cok suaka politik nyan. Kon lam thon nyoe cok suaka politik. Nyan aneuk keumuen Wali Hasan Tiro nyan. Nyan ék na mantong lôn peugah. Jadi, beujeuet that beutajaga. Saboh teuk Musanna Tiro. Beutôi. Ha, nyan beutajaga geutanyoe. Ha, jadi nyang secara real mantong geutanyoe, bèk secara nyang mungkin secara pribadi segala macam nyoe jih. Geutanyoe kan peureulèe referensi Teungku Laksana, meunyoe hana referensi peue dan meraba-raba tadeungoe-deungoe mantong kiban. Ha, keu nyoe ka beutôi. Referensi jih neutanyong rot likot. Bang Laksana, Bang Laksana, Bang ya. Nyoe Bang Agam Abdallah, nyoe lôn lakèe meu'ah bacut, meunyoe bak lôn kan, meunyoe neutanyong referensi. Kalau kita cinta tanah air, hubbul watan minal iman, tidak akan perlu referensi lain lagi. Nang tambah dulu. Betul, betul, betul. Gèt, gèt lakèe meu'ah. Hubbul watan minal iman, geupeugah. Cinta tanoh ie nyan sebahagian daripada iman. Jadi, kalau kita lagèe tanyoe tapeugah cinta keu Nabi, peue na butuh referensi, butuh dali? Hana. Betul. Ateueh nama ka cinta, hana payah lé referensi. Mungkin rakan lain. Nah, karena apa? Nyang peugah nyoe saksi hidup, terlepas daripada nyoe ngon kon. Ha, terlepas daripada kepercayaan tanyoe masing-masing. Sidroe patéh gobnyan, meuseu kon, bisa saja saksi hidup, bisa saja bukan. Tetapi, meunyoe bak pribadi lôn, lôn hubbul watan minal iman. Cinta tanah air sebahagian, tidak butuh referensi apapun. Ya, meunan. Sekian. Gèt, gèt, gèt. Jeuet, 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 lakèe meu'ah kadang ka lumpah lôn lumayan, kan.